قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. Делан Элчано боху, уггар гӀолехь долуш долу доӀа, دعاء يوم عرفة, Ӏарафат дийнахь ахь дина долуш долу доӀа ду хьуна боху. وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي, уггар гӀолехь дина долуш долу доӀа, уггар гӀолехь аьлла долуш долу хӀума цу дийнахь. И хӀун дешнаш дара? Ша, шел хьалха дӀабахана болуш болу пайхамар уггар гӀолехь дина доӀа. И ду хьуна: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Аьлла, хӀара дешнаш ахь алара уггар гӀолехь долуш долу доӀа ду хьуна боху, ша, шел хьалха дӀабахана болуш болу пайхамарша дина. لا إله إلا الله, мукӀарло до-кх ахь АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ца хилар, وحده لا شريك له, цхьа а накъост вац-кх цунна царна Ӏибадат дарехь, олалла дарехь, له الملك, ша долу паччахьалла хьуна ду хьуна олу ахь, وله الحمد, ша болу хастам, я АллахӀ, хьуна а бу хьуна, хастаме верг хьо а ву хьуна, وهو على كل شيء قدير, иштта массо а хӀуманна тӀехь, я АллахӀ, ницкъ кхочуш а ма ву хьо.